ລູກນ້ອງຕົວນັ້ນ ລະຕົວຫູນ້ອງຕົວແຄລະຕົວ ຕົວແຄລະຕົວ ແປພາສານະ ດຽວມົວກໍຄືຂອງນ້ອງຕໍ່ເທຍ ເຊັ່ນນ້ອງຕໍ່ບໍ່ມົວເທຍ. ລະສີລີນ້ອງ ຕາເດລະເທເລເປົາທອ ຂໍຊົວຕົວໝູ່ເຈົ້າຂໍ ຂໍຕື່ມົວເດລະເທເປົາທອ ຂໍຊົວຕົວໝູ່. ອີເທຍມາເລີ ທໍ່ແກ່ແປ ຂໍສີຂໍປໍສະໃສນຳໝູ່ນະ ແຕ່ສີລະຈັ່ງມາ ທໍ່ລູກຫຼອງເດເດລະ ທໍ່ເຈົ້າແມ່ຕົວໝູ່ເທຍ ເຈົ້າສະໃສ. ກໍມາໃຊ້ເລີຍເຈ ຊົ່ວໆ ລູກນ້ອງເນາະເຈ ຊົ່ວໆ ເຈົ້າ ຊົ່ວໆ ຂໍເຈ ຍັງບໍ່ມົວຕາເລີຍ ເດຍມົວເຈົ້າໃສ່ ທາງ ເລີຍມົວບໍ່ໃຊ່ລື ເຈົ້າເດີນເຈົ້າເຈ ຍັງບໍ່ເຕືອ ຍັງມົວຕາເລີຍ ມັນເດົາຄືເກົ່າ. ລອງກໍລໍເລີຍ. Ces koj nqis phom tsheb ces pes so noj, noj kiag mov tas ces rov qab tuaj thiab, nws deb deb ces koj rov qab tuaj ko taw tuaj dua thiab. Ces tuaj txog ces twb txog moos ua hauj lwm dua thiab na, tsis laib so kiag li. Yog ua ze ze no mas, los yog lawv muaj tsheb xa yus no mas, txog txoj moo koj mam li, yuav txoj moo koj mam li tuaj los lawm, tab sis mas nyob puag saum tej roob ces thiab lawv tsis muaj tsheb xa thiab los ces lawv tuaj ko taw kiag li. Ces twb loj ntxov kawg, loj 11 moos ces pais ko taw no tod ces twb 30 nas this, tej thaum 40 nas this yog mus txog ces noj mov yog 12 moos, 12 moos ces noj mov tas ces twb sib sab hawm li. 15 6 nas this los yog 10 nas this tej ntawd noj mov, yog noj mov tas lawm no ces rov qab pib tuaj na. Ces twb tuaj txog tom no ces twb txog 1 moos thiab lauj. 1 moos ces ua hauj lwm kiag thiab na. Ces yav tas lees ces lawj thaum 5 moos, lawj 5 moos ces koj cov los mus xeem tsheb tua, kev lawv rau tsheb tua, xeem tsheb tas lawm no ces twb txog 6 moos thiab ces koj nyaj qhov no rov qab mus txog pob tod ces 6 moos thiab lauj na. Twb tsaus ntuj kiag thiab. Txawm khwv npaum li cas los yeej txaus siab khwv li, tsuav tseem ceeb tshaj ces yog txhob muaj mob muaj nkeeg ces yog ib qho zoo tshaj plaws na. Kuv mas kuv xav kom yus txhob muaj mob nkaus xwb. Yus muaj mob ces yus tseem yus nrhiav tau tej txoj hauj lwm zoo ua los yus cia li qaug qaug zog na, yus cia li tsis xav ua li na. Ho yog thaum yus tsis muaj mob mas yus tsis muaj kev nyuaj siab na. Yus muaj mob ces yus muaj kev nyuaj siab tshaj na. Ntxhab tsawv lub, lub me nyuam koj roob laj roob no ntshe xaus no xwb cas. Yus lub ni mas xav na dais xiam. Cov mas npawg mas. ເມືອແລ້ວ. ຂຸດທາງພຸ້ນມາຕິ. ເອີ ເຈົ້າຊິຂຸດສະດວກແນວໃດກໍຂຸດແນວນັ້ນ. ສະດວກຂຸດທາງພຸ້ນ ຫຼືວ່າຂຸດທາງນີ້? ຂຸດທາງພຸ້ນມາສະດວກກວ່າ. ໂອເຄ ໂອເຄ. Lawv tsis yog neeg tsav tsheb ces lawv tsis paub tias ua li cas nws yooj yim na. ntej hab na cov tsheb no na. Ces koj yuav tsum tau khawb sab tod los mas, los txog tom no mas thiaj li zoo na. Ho yog tias yus khawb tom no mus yus mus txog tod ces nws muaj tej qho niag zoo ntawd ces yeej ua laib thiab, tiam sis mas nws ua qab qab na ntawd na, ces tsis pib hauj lwm. Ua cov hauj lwm no mas yog thaum yus tho lawv kev tab ua li ua tej hauj lwm zoo li no mas nws kuj xab duaj rau yus, nws yooj yim rau yus, nws tsis muaj qhov nyuaj nyuaj siab na. Ho thaum nyuaj siab heev mas thaum pib tho kev na cov phooj ywg na. Kuv yeej ntseeg tau hais tias txhua txhua tus xab fwm tsheb mas ntshe nws yeej nyuaj siab. Cov xab fwm tsheb no na, nws yeej muaj qhov nyuaj siab lub sij hawm thaum tho kev na. Thaum pib tho kev na mas ntsib tej phab ntxhab es koj yub av no rau hauv, yub av yub pob zeb tib tooj ruag puag nram kwj ha na, nws laub lug li ntawd ces cav ua rau yus tshee tshee thiab. Thiab ntsib tej tsob ntoo loj loj es yus ho nyob hauv es hauv qab es tsob ntoo nyob saum toj na yom, mas cav ua rau yus tshee hnyo thiab na. Ho yog thaum yus twb tho lawv kev los mus ua tej qho hauj lwm dav dav li no mas yus ho tsis muaj qhov nyuaj nyuaj siab lawm. Koj ua zoo li no los yus yeej, yus thiaj li kaj kaj siab na, yog thaum ua lawv tej qho zoo li no na. Thiab thaum koj txiav kev mus txog rau saum tej qho txhob ntxhab, tej qho tiaj tiaj na, zoo nkaus li yus nyuaj kaj siab zog na. Thaum nyob tej qho ntxhab ntxhab laub lug, yus lub tsheb nyob tib qho niag ti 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 ntawd mas, cas yus lam nyob saum tsheb lam ua tus tawv tawv xwb, yus lub siab mas tshee hnyo. Ua lawv ib txhia thiaj hais tias tawm fwm txias no mas nws tsis yog li cas, nws yog yus twb tso es txias txias rau yus los yus tseem tawm fwm qees na. Ces yog qhov yus ntshai na, yus ntshai no yus thiaj tawm fwm. Tsam cov tsheb no mas ib hais ncaj hais tias muaj khuam xiaj kawg, an tab lais thiab ka das tshaj na. Mas nws xiaj thiab ka das rau qhov koj mus ua tej yam hauj lwm muaj ntoo loj los nws ntxhab tej zoo li kuv hais tas los ntawd xwb na yom. Nws ho yog Xab Khoi koj los mus nyob zoo vaj teb no no ces nws dav dav lawm na, los yog tias nws av ntau ntau lawm, av loj loj ces koj kho ywj siab, koj ua ywj siab koj na. Ho thaum nyob zoo li ntawd no mas Suav mas Suav nyaum, Suav tsis pub koj ua kom no. Kom dav dav li na Suav na. Lub sij hawm tho kev na ces Suav kom koj ua kom haum lub tsheb mus na, tej thaum koj twb tig tsis laib rov qab, tig los ces tswm lub tsheb pob tw thiab no las. Ces lawv tsis pub yus ua kom dav dav na. Ces yus me ntsis nyuaj siab rau qhov ntawd xwb. Ho yog hais tias lawv pub koj ua ywj siab, ywj li yus lub siab xav no mas koj ua kom dav dav es txaus koj lub tsheb tig mus los kom txhob tshiav koj lub tsheb pob tw, tej ntawd mas nws yeej yooj yim rau yus thiab. Xyov tej niag hauj lwm no yus tsis ua los tsis muaj dab tsi ua li thiab, yus ua los kuj ka das kawg thiab. Xav kom nyob tau ywj siab thiab txhob muaj kev nyuaj siab ces zoo li peb muaj ib tug muam mus thaij tau vam npis thiab kab liab kab ntsuab lawm cov ntawd xwb. Yog yus nyob tau lawv mas nyob tau kaj siab tsis muaj kev nyuaj siab li ntawd na. Tsis paub siv nyiaj li ntawd zoo li ntawd. Ho yus tseem paub siv nyiaj zoo li no no mas nyuaj siab tas zog cov phooj ywg. Lub roob no ces tsuas peb qho plaub qho no ces muaj tag thiab. Sab sab nraud los muaj thiab, rau qhov ntawd qhov kawg qhov no mus rau sab nraud, lub roob qhov ncaj ncaj qhov no rau sab nraud ces los yeej muaj thiab, muaj ntau kawg nkaus li. Qhov twg los yeej muaj tag li. Cov roob sab no ces muaj ntau kawg thiab. Pem so ib chim rov qab tuaj hauj lwm lauj. So nuj su tso cov phooj ywg, txog moos lawm lauj. Pais me tub, pais noj mov. Noj mov. ເຮັດໂຕນີ້ເປັນຫຍັງເອົາທິນເບື້ອງນີ້ຫວາ? ເຂົາຍັງເອົາຫວາ? ບໍ່ເອົາແລ້ວຕິ? ຍັງເອົາຫວາ? ນີ້ຫວາ? ເຂົາເຈົ້າໄປຍ່າງກ່ອນແຫຼະ ຍ່າງແລ້ວຄັນມີນີ້ເຂົາເອົາ. ຄັນວ່າບໍ່ມີບໍ່ເອົາ. ປະມານຈັກແມັດອັນນີ້ນະ? 4 ແມັດ 4 ແມັດເນາະ ສູງແຮງເນາະ. ໂຕນີ້ກໍໄດ້ອັນຕັດໂຕນີ້ຄືເກົ່າ ລະດັບໂຕນີ້ຄືເກົ່າ ແລ້ວຈົກຫ້ອງໂຕນີ້ຕໍ່ ແມ່ນບໍ່? ຄັນຢ້ານໂຕນີ້ບໍ່ມີແລ້ວ ໄປຢ້ານທາງນັ້ນອີກ. ບໍ່ໄດ້ຂຸດຕໍ່ໂຕນີ້ຫວາ? ນີ້ ເຈົ້າຫວາ? ເຈົ້າເອົາຫວາ? ເອົາໄໝ? ນີ້ມົງໄວ້ນະ ເອົາ ເອົາໄປກໍເອົາໄວ້ຢູ່ ອັນ ເອົາເທື່ອລະໜ້ອຍ ເທື່ອລະໜ້ອຍ ເອົາໄວ້ຢູ່ແຄມໂອ້. ເຂົາເວົ້າຕິ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເອົາຕິ? ເຂົາບໍ່ຢ້ານດອກ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ງາມບໍ່? ເບິ່ງແນວນີ້ມັນບໍ່ຮູ້ວ່າມີບໍ່ມີເນາະ. ບໍ່ຮູ້ແລ້ວນີ້ນະ. ໂຕນີ້ບໍ່ເອົາກໍໄດ້ ໂຕນີ້ຄືບໍ່ມີ. ຢູ່ໃນນີ້ກໍມີເດ້. ຫວາ? ນີ້ ມັນເປັນຊັ້ນ ເປັນຊັ້ນເດ້ ເປັນຊັ້ນນີ້ເນາະ. ມັນບໍ່ເຫັນເປັນກ້ອນ ບໍ່ຢາກເອົາອັນນັ້ນເນາະ. ໄປ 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 ເອົາບໍ່? ເອົາກໍເອົາໄປໄໝ? ບໍ່ເອົາກໍຢ່າ. ບໍ່ຕ້ອງເອົາເຢີ ຈັ່ງໃດເຂົາບໍ່ເອົາເຮົາເຮັດວຽກເລີຍເດ້. ຈັ່ງໃດເຂົາວ່າຄົນບໍ່ດີນີ້ແມ່ນບໍ່? ເຂົາວ່າຄົນຂີ້ລັກ. ເຂົາວ່າຄົນຂີ້ລັກເນາະ. ເບື້ອງນີ້ມີຫຼາຍວ່າຊະ ນີ້ນະ. ຫຼາຍ ປະມານ 2 ແມັດນີ້ນະ. 2 ແມັດນີ້ ໂຕອັນ ໂຕມີອັນສີ ອັນ ບ່ອນເຮົາຂຸດຫັ້ນແຫຼະ. ບ່ອນເຮົາຂຸດນີ້ຫວາ? ນີ້ ມື້ແລງນີ້ຈະເອົາເບິ່ງຮອດອັນນ່າ 3 ໂມງ 3 ໂມງຂຸດຫ້ອຍນີ້ແຫຼະ ຂຸດຢູ່ນີ້ເປັນທາງໄປເລີຍ. ຂຸດບ່ອນນີ້ເປັນທາງ. ເຮັດທາງລົງນີ້ຫວາ? ເຮັດທາງລົງແລ້ວ ລົດໃຫ້ມັນຂຶ້ນມາໄດ້ນີ້ນະ. ລົດນ້ອຍຫວາ? ເຂົາຈະເຮັດລົດນ້ອຍຂຶ້ນມາໄດ້ຫວາ? ຢູ່ຫັ້ນກໍຂຸດກວ້າງໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ໃສ່ແຍ່ຫັ້ນ. ແຕ່ລະມື້ຍາມໄປຢູ່ພຸ້ນໄປໃສ່ນ້ຳມັນດ້ວຍ. ແມ່ນລະ. ບໍ່ 2 ໂມງກໍມາກໍໄດ້ ເຮັດແນວນີ້ບໍ່ແມ່ນງ່າຍໆ. ໂອ້ ຄັນວ່າຊິເຮັດໃຫ້ລົດນ້ອຍເຂົ້າມາໄດ້ນະ ໃຊ້ເວລາຫຼາຍ. ໂອ້ ຄັນວ່າລົດຂ້ອຍນີ້ເຮັດໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮັດມື້ດຽວກໍໄດ້ ລົດຂ້ອຍນີ້ນະ ລົດຈົກນີ້ນະ ແຕ່ຈະເຮັດໃຫ້ລົດນ້ອຍເຂົ້າມາໄດ້ນີ້ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍດອກ. ເຈົ້າກໍຖາມເຂົາວ່າຊິສຳຫຼວດຢູ່ນີ້ຫຼາຍມື້ບໍ່? ຄືຊິຫຼາຍມື້ຢູ່ ມື້ກີ້ເຖົ້າແກ່ບອກເດ້. ເຖົ້າແກ່ເວົ້າຈັ່ງໃດ? ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ພາສາຈີນເນາະ. ມື້ກີ້ຂ້ອຍບອກ ລາວບອກຂ້ອຍນະ. ລາວວ່າຈັ່ງໃດ? ບໍ່ແມ່ນມື້ນີ້ກໍມື້ອື່ນນີ້ຕ້ອງເຮັດທາງຕົວນີ້ລົງໄປ. ຄັນວ່າເຮັດຫຼາຍມື້ກໍຕ້ອງເຮັດທາງໃຫ້ລົດນ້ອຍເຂົ້າມາໃສ່ນ້ຳມັນຢູ່ນີ້ໄດ້. ມັນຊິໄດ້ເຮັດຫຼາຍມື້ແລ້ວອັນນີ້. ເຈີແຮງເລີຍເດ້. ເຈີສາຍຄຳແລ້ວເນາະ. ເມື່ອຍບໍ່? ມານັ່ງແຕ່ລະມື້ ມານັ່ງເຝົ້າຂ້ອຍນີ້ ເມື່ອຍບໍ່ສ່ຽວ? ບໍ່ໄດ້ຍ່າງ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງແທ້ກໍບໍ່ເມື່ອຍປານໃດ. ມັນຍ່າງລົງໄປຍ່າງຂຶ້ນມານີ້ນະເມື່ອຍ ເນາະ. ມັນເທື່ອກໍໄດ້ອັນເອົາຫີນໄປກວດໄດ້ແມ່ນບໍ່? ກໍເມື່ອຍແນວນັ້ນເນາະ. ຖ້າວ່າມັນມານັ່ງເຝົ້າຂ້ອຍບໍ່ເມື່ອຍເນາະ. ມີແຕ່ເຫງົາ ຢ້ານນອນ ຢ້ານນອນກໍນອນບໍ່ໄດ້ ແມ່ນບໍ່? ຈັ່ງໃດຫົວໜ້າມາ ຫົວໜ້າເຫັນ ຫົວໜ້າກໍ ເອົ້າ ຄືວ່າຂີ້ຄ້ານແທ້ຫວາ ນອນອີກຫວາ. ແຕ່ວ່າເຈົ້າກໍທຸກໄດ໋ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ຕອນກາງຄືນນີ້ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນໄດ໋ແມ່ນບໍ່? ຮອດ 11 ໂມງວ່າໄປຮອດແຄນນະ 11 ໂມງວ່າ ແລ້ວກໍຕື່ນເຊົ້ານີ້ 4 ໂມງກໍຕື່ນເຊົ້າມາອີກແລ້ວ. ໂອ້ ພາສາເປບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ. ເຮັດວຽກຫຼາຍເຕີບແທ້ເນາະ. ໄປຊື້ນ້ຳມັນອີກເນາະ. 400 ລິດນີ້ຖືກເງິນເທົ່າໃດວະ? ຕັດລົງໄດ້ ເຮັດບ່ອນນີ້ກໍກວ້າງ ໂອ້ ບ່ອນນີ້ນະ ເຮັດກໍກວ້າງ ລົດນ້ອຍຈຶ່ງເຂົ້າມາໄດ້. 400 ລິດນີ້ຊື້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເງິນເທື່ອຕິ? ຈ່າຍແລ້ວ. ຊື້ເທື່ອໜຶ່ງຈ່າຍເທື່ອໜຶ່ງຫວາ? ເທົ່າໃດ 400 ລິດ? ໂອ້ 19,990 ກີບ. ເກືອບ 8 ລ້ານ. 9 ລ້ານປາຍ ມັນເອົາໃສ່ໂລດເດ້. ແມ່ນລະ. ສ່ຽວ ຕອນມື້ວານນີ້ຂຸດຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນສາຍໂຕນີ້ຫວາ? ແມ່ນສາຍໂຕນີ້ຕິ? ໂອ້ ກໍອໍຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ມັນໄປຕາມພູນີ້ນະ ມັນບອກ. ມັນໄປຊື່ດຽວນີ້ນະ. ໂອ້ ກໍສະແດງວ່າເຂົາໄດ້ລຽບຮ້ອຍເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນກວ້າງເທື່ອເດ້. ຄູກະເອັນເລີຍ ນີ້ຄວາມກວ້າງມັນເທົ່າໃດນະ. ມັນຍາວເທົ່າໃດເນາະ. ຍາວເທົ່າໃດ. ທຸກຄົນໄດ້ແລ້ວ. ຕາມນີ້ນະ. Cho nó lọt đế cơn rồi. Có thả lọt, lọt chữ còn nó. Chữ còn nó chỉ học bé một giải phẫu sỏi cho chữ sỏi ha. Cho sợi nó đế sắp tới.